Қойттырып әткен қо, ен немін еніқлайды ке? Әй, бәзі көтірділі әмейіне, әмін өй құрлыш іші да, құрлыш өддігерлері білен тіл біріктір біліп, біздің нұрғын пұлдарымыздың евалды еді үстімден әрсі құтты. Шуңа, үйқырден бір нәтчілік есаватты бірақты тәкшіріміз дәу атыды. Бұчу, Садық деген ғолчының үйіне. Мәнсілік өз вақтыда, оның ішенмісілі деп аңламылы. Әммін шу ғалчыдымыз кім білетті бұ ішіләне? Доғра, Садық деген чүпірендім о, алдырмай тұрсын. Оның әдіпіні бір бәмейдіған болсам, ашым мұба кетей! Ел ал, Әхмет тұрсын мұба! Ұмыа, менің пейімді қырқып келді! Инсам тәкшіріш ішқаныз ке, Яқып деген қоңалтақмы жым тұрмай? Әммісі бірлішіп, менің ұрамны көлады да ұрамны! Олағы мен шындақ тетеймен ке? Маң қыған әскілікіге 100 мүлдіп сөйбе қылдырды мә! Қарап тұрсын, ә? Әрас, ма бұжы сөйәкіні бір мой еген ішілді тапшыдың ла? 70 көй. 70 көй? Маң әмес ма? Ма баш кентте 65 көйден апты. Демек 5 көйіне ма секірлер 7 деген кеп. Тоймайдыған мүлім екен. Ой, мекіра Қызық кеп бұл ауасы, мәкіндей ме? Ассаламу алейкум. Қызық кеп бұл ауасы жүрлікен сілдей ме? Қызық кеп бұл ауасы. Неме қызық кеп кеуа? Неме қызық кеп бұлықте? Ашым секретар бақу, атшы болылақ жүпті. Дата қа, асылынан кеп бұл ауаға ішен кеп ұнмайды. Рәз кеп бұл ауатамсыз ла, чалчақ бұл ауатамсыз ла? Ішен ма ауатамсыз ла? Анда ауасы адыр үйгі беріп әкін ла. Бір көзі қан, бір көзі яш, дүниеде дейді. Тоба. Жәппе тұзы шығып кетіпті, я? Ашу, шығырды кеген кадырлы бағы, діліп қапты, егінме. Датақа, бұл қылы ұбда әдем түжіма бұлысы. Кезі мал тұрмайды екен, мен ұбдан бұлды. Әдәш, өткенді бағы, менің ма аялым ағырып қылып, докторханы қажылген пұлына екірсем, шу замат әтчет күтті әдейме. Ақ, ішкі тазы зұкен дұрысынан пұлына бәсе, қош ол кеткенне. Мен ағыл сағын алымен, қат қыпыран десем, ұнымған ұппа қосақ. Шында ма? Датақ ба? Мүшедемні пары еп қалды деп аңлаймын, расымы да? Еп қалды, епті! Епті ма? Шын қарандыр апты. Игісі ба жақан бұ? Тоба. Мен тағы мүші мемлекет бойынша, секретарының оқуқыны Шықмада ұқық дейсем, мұшылым қәлі бір ішінің тәуіртемді дейме да? Ой-ой, ма бош ұққық кімес шыма ма ба? Аш түйвенді қыш әң күшілер яма ейді. Емді? Ені бірге. Алықты, ұрзан көзген чөкен ба ғой? Ашына өлем мұ, мұнасы өтті ба кен, ашқа арылып қапты. Ұрзан көзген бі, қәлі бі ұбда аял деп аңлаған тен, ердіні үзіш кеткен ғой, Әмді ұқық оған дүкен, сонды пайлып келтір алды да, Әмді шу, Аш едем түшіп кетсі, кім шығарымды оныға да, Аш? Оны, мұнда қылны. Мұшы әтіретті келі, ойлышып, үзімі сайлайлы бұд өбіріне. Құрақ кеп мұмығын әрәді. Әй, сенің бе кеппе, мұш әтіретті кім үш дейқалының кеппе, үті әмі, сен сайлысаң, бөп қалама жуа. Ой-ой, сенің деп кеттің қой? Ма, біздің аты бұмыз шоң өткен қақшы ма бәз? Мен сайлаймын сұлына. Ай, яқай ба, менің мұштырмышым күлдек бұларды. Немі қылды ба кәрді деді? Бұлмамыз деға? Яқ! Аты қыр, яқ. Ишкі кепнің бұсы от, аты бұлымыз шоң өткен деп бұл кеп башлайды. Шоң өткен? Әмілет тұса ба? О, секретаның аты бұлысы білсен қой, қыленден аңылысы ба? Біз деген, о, бай өткенімді бұл вақысы бәз. Бұл болды, яны шу кепні башылдың ұлыма. Болды, ұл кепні дейшмейді. Бұн дейсе, кеппек ұстырап кетті. Мә, бі ішім батты. Рас, түлменгі бардыға ішім батты беріп келе жима. Аздақ ішім батты. Мағылы деш кейін көрші. Алла, апостек мүлініп үлдіған болды ол сен. Түлмен деп. Бетшәрі, ашымы үлі дұр, бізмі үліміз, Thank you.
Kız, selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Ender akar onları, yaş buluma. Ben ablakamız dek gelgen. Bu ayda abla değil, kaydem yok bu. He? Yok, şu ablakam ne oluyor? Bu ayı hazır benim. Hı? Ben bu ayının kırıklatı bakan. Vay tek telefon kısam, ben öyde deyken ya. Ben sizi dedim ki, bu ayı benim de. Sekreterden bugün elanla. Kesin sekreter, silme asla. Asla. Ya, tamam bulak boşun da bulak. Nerede benim sekreter diyeyim ben ona davta ko? Muşka. Bulanın hem misli var ko? Mehsus silah için tayarlıgan. Çok çok elanla. Yoka elanla. Estağfurullah sekreter. Estağfurullah. Biz kıysa kulte. Sonra al sonra biz kılığa işte. Sonra ben baldo çıkmapız da. Bopta, sekreter. Üylendim başkası tamasha dedikken. Kuanlıklarımızla ütet gidiyordu bu küllerime. Kuşal, kuran bir Müslümanlar. Hiç iş bulmadan dek. Meydanızı kire yap, şuraya bırak. Biraz öre öpüre deyip kalsak o. Bana ben bak. Bak, ben ona yanasın mı? Sekreter. Sıla o. Mangalıkı. Düğün durmuş kapı altı. Öyle maaş. Maaş ne yapıp ergentiler, ne çilin yakı, şunun olayını, ballarımla bekleyip durmuş küçülüp geldim. Maa yakışıklıklar ne, hem de ben zaten. Ölsem unutmam ki maa yakışıklıklar ne. Beni şunçilik çöndüğün olaya köptün köp, rahmet. Silahını bir yeğe çakırışındaki sebep mi o? Mahsus bir iş doğruluk, meslekleşiş. Meslek? Nimeş? Nimeş? Likendisle. Bu gep sırtkı çıkıp gelse herkes bulmaydı. Bulmaydı? Ağzını çın tutalım size. Kısa gep tutalım sekreter. Sekreter? Biz on işlik sır saklayamışsak bizim kanda bir ayak işlik ne oldu? Sıcak düştü. Saklaymış. Saklaymış. Bunu gel. Doğru, doğru. Bana gel. Çıkkın ola bak o. Kendi küçükken Kadir Ahmet Dursun'un üstüden şu kuruğa er sıkın size. Sekreter? Nimdirler? Yönbürdüsler? Ey! Sizler Ahmet Dursun'un üstünün yukarıya er sıkın sizler. Kanda er sıkın işini ben sizler ütüp oyma. Kanda, kokotam sizler. Ya, ya, ya. Lan iş boğaz mı ki? Bu kokma da kamsa. Tası kanmaşmaz falan. Üzünüzden beşer iş tapmaydı değil mi ne? O düğün şakırdık yege çoğun kadar tutsam he? Sekreter, bu diken bak o, oynuşu dıkan şemez, kallık dıkan gibi makallar. Haa, doğru. Bay teke, bay sizin üçün cinimiz pida diye şifatmam da. Doğru. Ben hazır cinlerin onu çayını içip nime kekeşişse, dilimi kalkacak oldu ben kasımdan. Ya toksuz toksuz da, cinimiz o pida, manadın başka şifap kalsın zaten, can birimiz yok. Haa, İsa, başka şifap kalsın bizler, bana ben teyya. Şu. Ekleşe ya, kolunu işken meydan latık latla. Baka, çıkışa baka. Çıkışa, çıkışa baka. Çıkışa işinin payı yok, arkadaşım tıkın. Mos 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 işine. Müştüm barısı yine de gelmedi. Baka! Lan zendiler. Bre, işin kalkı yedin gitsin. Görüşmesek bulmaydıgan nemişten? Ha? Yezeden kenetten hesabatını kayıt tekşire atıdı. Biz bazı işlerini meslekleşme almışsak maaştın çatak çıkıdığını dekip durdu. Çatak çıkıdığını emdi bile tutam sen? Ha? Sen yakın ya kanda oyun oynat sen? Ben hiç kanda oyun oynadım da. Hey! Benim bugün kalıgı çüşüp kılışımda tutulay sen kalıcı sebeptikçim ha? Manda adam tıllımızla. Vay tıllamaysan kançılık nimitten ha? Tıllamay kançılık nimitten ha? Sen benim üstümden yukarı kanda karmatı yer al be de. Ha? Eta? Yap kına? Ben yukarıga hiç ne mi demedim? İlla billa işe sözcüm ha? Karıyoruz yalgancı kazap. Ha? Karap durup yalgan yap kınamasına. Sen etrafın pulunu yemedin mi? Ha? Ya. Su pulu da yemedin mi? Emin öyle kuruluş pulu da yemedin mi? Ben kendimden bir pın pulu hıyanet kımı demem bana bilip koysucum ha? Ve yani yalgan yaptın sen o. Ben seni ütlüm etmeydi kan bolsun. Hey! Beni ütlüm sen!
Öldüre! Hem de sen sıkı taramaz! Lan sen de korkup kalmayın mı? Gülün! Sıkı tadım ben! Ben yumuk koyayım! Ha? Acap uzakladım onu be! Acap uzakladım onu! Sıkı tadım koysun! Nasıl? Oçko! Oğlum hiç mi ettim? Ha? Oğlum! Siktir! Sıkıntı ondan ben! Tekşir Şevval Tandaraf git pardon. Mesela biz oylagandık edem iğirdikken yüzü başlıkı. Hesabat ne kalay mutan, nurgun pulunun oranı yok. Ne işletkinim yine kaymaz. Karaganda Haşim'nin hıyanetçilik meselesini tepçi oralarına yollamasak bulmak edek. O teşkili tüzümünün o, pek çıntıvatımız, paklıkın teşebbüs kılıvatımız. Lekin bazılarına öz nefsini çok tartışıya hikayemez kendi. Geldim. Maçıcımı umak kokanaklarına. Bak umak geldim. Umak olsa bulan da. Belki birinin üstüne bir ufak mümkün. Bana da bir koy, kala, tüge, at. Bana çok çok birinin de beğenmedi değil mi? Oy Bekrahan, hükümet bir kadar değil mi? Bir kadar çocuğu versin mi kalkışamsınlar? Beğenmiş kanakıldı. Cuman tıkı. Paşakhan mudurda gelip gittin ha? Ne sandın bu yayın? Biz o ağabey bana meyelde namı çıkan köp köp kembağalı namırat diye kalacağım ha? Hükümet bizi vermek, kim ki ben sulat demse ha? Doğa ama adamım. Namıratlıktı mı, kembağallıktı mı, pekırılığa iş var mende. Sen onu da diken bileyim bak o, ötken de koy kalıvergen. Muhakkaten çüpelişip, o çocuğuvergen de dememse. Bu çocuğu diken de çoğunluğumak asan mı değil mi? Ya bu da ya bir ötüre bir yiğin olmasa. Da bəgen diken çoğunluğulayıp, bundak bir ötüre bir yiğidek olgan da bəmem değil mi? Sonra her ikini şu vakti da şu tuğkorduk olan baktın değil mi aklını? Dada İba kentin çocuğuna ağa vaktinde teşkilge rahmet, kompartiye rahmet deyip git barttan. Hem de yükülüp kakşabı gettin ya. Vay, hem de sen kaldın mı? Sen bir sakal tarıma cim otura. Ayda dep koymaz, geldiğe ağızdan yile. Ya Allah Bekrahon, şu koy kalıvergendim o. Semizini vermeyi orkunu verip de o. Erkekini vermeyi çişini verip de kakşıgan sile. Şunun bir tüzü girek bakmayı, hapılam şapılam apır bazağı setip yok bulduk. O tıka, onu satmayınsa arı vakıtı şeye kirat alsam bulam da. Tıkalıkı, yazın sekreter tıkı. Ma çocuğunu obdan bekip, çoğunluk, küpeytip, tıkımını setip, Allah'ın seviyeye yitin la dedi. Bu nesini çoğunluk boğulca, bunun Allah'ın seviyeye yitip boğulca, minan mı korkumunu kumbasam da o tıkı. Toma gelme, hey adam. Bu çocuğu diken yerim zırdı da çoğunluk, ey ulan da o topu olduğun nesi. Hem de muş çoğunluk boğulca, senin korkumunu kumbasam da o tıkı. Dada, ya bir senin kuyrukun olmasa? Ma kızıkçı ne? Hoca kızık çok gitti baba. Vay işini bir kılarsın. Ben sana da bu yay. Mavago 40 tal çözü 40 tal. Manın kulağı okul sanmasan teki bombağın. Yemini tanışmasan teki bombağın. Hiç gündüz yendi bombağın. Müşk yap gitti batkan. Bunu ağa muş buğak balını bakkan dek bakmasan bombay değil mi? Eras.
Abiyatın sen, bunu yarım yıldır Eyvallah çoğup gitti o dertten. Bunda ağız var mı? Ma çocuklarına anı balı işkinli bekle. Ben aş gazır çılgınlı kılay. Ulan da? Makul bekle ahım, biz bakalım, biz bakalım. Hey, Renagül görünmedi o. Ali Mektep imtihanımızdan netice çıktıken şunu fıkılık etti. Hey, ben sana deyip koyayım. Ma kız valla çoğuk kaldı. Birden üyeğe, birden büyeğe sokuldap şömsün. Öyde cim otarsın. Uftuğuma, kendini çıraylık deyip koy. Makul, ben deyip koyayım. Onda olsa ma çocuğunu çıkıp, ma yem beret, akettek zulanlı. Ben bir talada azak işim bak, çıkıp girer ya. Makul, bulanlı. Adaş, hemimizde şu kurum rapsancı mı mübarek olsun? Rahmet adaş. Lekin ayda okallar seçtiğin de, yani yukarı dep ket kılınmaydı. Dadan bulan o hoş yoktu kavalı da adaş. Buraya Türk'ün ne ayda doğandım? Şincan tıbbi üniversitede, ben Şincan üniversitede doldum. Mübarek olsun adaş. Çıkırdık Ali Mektem Toş Kuzgan Bosa'nın çakırık kiletken toh, numaroncu kurup oğlan ki. Ailemizden ıhtısat evalini özanlı bilse değil ne adış. Çıkırdık mekteplerde okuşuk şaraydı, müziyor beğenmeydi. Şu an tuldan mı kanıdı? Bolam şirket koduk deyip olduraşlıkta karanlığım kes etmeydiğim bop gettin la. Bak Eserjan bolam o etikin çikesi keştikili da. Tamaklım bazadı yeydikken kaçan mütüge ha bolam bu olduraşlıktan la. Vay canım ana. Biz ama şu silah ölen kündümüş ne bildi otağımız var. Dikin kanda kılımız. Bir işini kılımız deyip belini bağlıgandıkken şu işinin kuydu bulmasak bulmaydıkken. Bop da anısı. Öz vakti da Eserjan şirket kurumu deyip kuramıda hem de aksi olan ikisi birleşip şirket kurup gül gülü geldi. Vallahi yapak işi de işleyip öz turmuşuna menilik ötküse biz şununla hoş bulmuş. Oho şunda. Eden nasıl köye gizip gittik ki? Geldi kuman ana. Kayserjan kündüzde yanında bulmakan bilen kündü keçte sizlerge hemra bulu atıldı. Ay bu balım kan çektir daha bu öydü bala. Bottu. Sıla hoş olsan lan bizim hoş olumuz bala. Tehemi güllep köklep gittin lan bala. Rahmet ana. Vay ana. Aldıra şirketlerde olduğumuz boşluğunu kavuşuydu. Akımızla işkimiz şirketin işleri yetişip lanmayla kılavatımız hazır. Şuna mı oka? Rast ana. İşhanede mokum oldurduğun adam yok olu atıldı. Bir adam asak olu da kavuşuydu. Şunda kılınla. İşini mi kılınla? Demeli işini mi unutup kalmanla? Selametlik hem müdüm buyu. Kayserjan balam. Elik Peride Hanım'ın şirket götkep ekili varsanlı bulmam da. Korkup kalsanlı bir işlerinde kolaylık bulup diye balam. Hazırca üzerinin orunu işlep duraydıydı. Kendisi yok ki. Aldı ulan onu kilin kılıp öge ekileyle. Onun denkiyin şirketke uğurlaştırsak on ulamı ki. Hazırca hem de şirketki başka adım yapıp duramız akı. Şunu da kılsak oldu kalk şeydi. Sen bana bir sürüştü kılsan, kompüterde pişik, koştulgu puhtu adamdan birini şirketki ekirmesek bulmaydı kalk şeydi. Makul, makul akı. Çay alın. Çay koyayım. Kıraatkanın işlerim o, izliği düşüp, kitap okul kırdık Allah'ım okulu köpeği vardı da. Yani muşunda vakti da ben bu yeğen taşlap şirketin lağı kessem fakat yakışılmaz mı ki? Oho şu. Lekin ben şunda oylap bulmam bir şirket ki sende muhakkak buradan tapamadım. Ona üstüge aynı vakti üzerime koşulgan. Ben hem de zal kurup kazanla teknik bulup işte bir ilişkiye koşulgan adaş. Ben mu şuna kadar kızıkmadı yine. Yani bu şirket diken de münasebet ki bana yırmam sanmaydı ki. Yani ben de bu alaylık yok daş. Hem de zahut kurup alsak çok mu işleyse? Bulca da yok. Ya şu vakit yine makrakına kıymayı kalasın mı ya? Hem de şu vakitçe onunla birazını tapar mı şey daha var? Assalamu
Assalamu alaykum. Oy, va alaykum assalom. Alaykum assalom. Kelinglar, kelinglar. Ha, Rana qiz sanglar. Onlasam oliy mehnatni tan yuqorini murabsiz, ha? Muborak bo'lsin. Rahmat aka. Chaqiruv kelmaganda taqa? Yo'q, taqa. Shu chaqiruvni saqlayapman. Ha. Men bir kitob bor yetib qolay degan. Qanday kitob lozim ekan? To'xo baxmichilik to'g'riliq. Bu kitob bor to'xtang, ha? Madetteki imzayanızı koyu tamam. Müşahit mi? He. He. Bana. Rahmet. Her zaman. Makulam sen ama ya. Makulam sen. Makulam. Allah. Ne büyüdüm dansla. Vay nim bopta. Topa topa topa. Ay hiç mi bulmaydı? Mikrofon. Hmm? Bu Renagul Ali Mektep imtihan için Jukur numarası bir mareklep mi koyayım dolu ya? Bu meyde bütün eden mareklep git var bu kız var mı? Jukur numar aldı diyen gel, kayıt mektepte okuydu diyen gel. Ötken de ben dedim o. Kız var diyen bağa, şunun için okusu oldu. Elimi 11 yıl okudu. Bula hem de. Bey, sıla Ali Mektep'te okutmayınız demek ki mi? Tova da Allah. Hey. Bu gepni qoyaq. At çüjlər qandavıb getdi. Etgən yaq yem bədinglim, bəmidinglim o. Qancı üləb, qancı qaldı şunun gepini bir qılışaylar. Yemni, bədim. Axşam yan ikisi üləbdi. Şunu ol hazır ölgən çüjü 11 oldu. Bu biz baqama atamdıq. Ya nemis nem boldu? Heç bilmədim. Bomısını verib it texnikini izləb baxamsızlar. Bir vaxtı olsa kilib bir görəb baxsın. Mən sənə Bu nesine ey kummak tez diyen mi demeyen mi? Hem de ünlü de tek o. Dada. He? Ben tok bakmışlık ait bu kitap ağaç geygen. Şu kitap boyunca bir kıpaklayıp o musa? Ne mi deydim ha bala? He bala. He tokunu ben de kitap kıram bakan da. Buldu. Bu iş ne? Ben üzem kılayım. Sen işe makulayı ver ha bala. Ma. He. Kan gibine karar. Bu şimdi gep oldu benim. Tova, tova, tova. Şu yüzyılda aşk gidekti mi? He. Ben çıkıp bir karar bakayım. Yekşen kıl ettirim, değil mi bulam, değil mi? Ha, bir de açanla ettirip tutudum. Ne oğlum, değil mi? Sikit, sikit. Her az. Bana bak, kırpa, çocuğunu bir kara bak, ha bulam bana. Hoş olduk mu? Nuskusum çıraylık ki, ne bunun? Yeni çıkan nuska dedi. Yey. Kaç yaş bir tane? Bir mektep ötke okutursunuz bir kese. Ana ana çocuğu yokturdu. Değil mi? Çocuğu yokturdu. Nimdeydi hansı falan edem ensi. Bir. Bu. Yok ku. Ettiğin biz mangan tekip attı. Bana kargına böyle mayalge. Emi ya kurdum ana çocuğuyla uğur oldum ya. Nimdeydi hansı falan bu küp gündüzü kavga. Ana. Ha? Dodun ne ketken do?
Vay tan, vay tan, vay tan. Ne ettiğin, ne ettiğin. Ettiğinden keşke sokulup kaladın kırmigen. Ah kapak direktmen tekrar kurt oynatam diye. Bana bulam sen metin çakırıp gider dedanlı bana. Estağfurullah bu. Dada geldim ben. He? Sen ne mandan? Minizdep mangan. Minizdep? Ne miş ka? Çocuğunu uğrapta. Çocuğunu uğrapta. Eccen tapamadık yokturda. Bu üzerini tutu al, ciddileşme, öpkanını besi al. Çocuğu ne ketti de menden sorayısın bana. Tutu al bana. Sıl de? He. Sıl bilemsinler, çocuğu ne ketti? Çocuğu ne var o? He. Kanat yasap uçup. He. Onundakin bazağı verip. Onundakin şırak, şırak, şırak pılığa ilinip. He. Onundakin öykü kaytıp geldi. Dada, çocuğundan sitvettin mi? Söt etmey, onun da mecmuruk neslerini. Birisini var o, 10 koydun, 280 koyu söt ettim. Baklan köşek geldim şuna oğlan. Bıptı mı? Dada, çocuğu çoğun boğan satkan basak, min koyu yarattı. İşin kılığa mı? Toğuk dayım, toğuk kıldım. Ey Bekrahun, bana onu her çekmaldım ha. Ha? Bir adamsın çocuğu yakış bir al dedim ha. Bir ondan çoğun boğatkan çocuğunu nimdep söt ettin la. Ey Kutuan. Әдікі құйрықтан бүгінкі өпкі яқшы. Май, янчықта тұлқамыды, қазі егілдер сүйіліп кетті. Шоңыз саттым, болмапты ма? Әй, әдәп, бұ янчықты тұлқамыды депілі апырып сетілтәмсілі. А кән тікілі біліп қаса, әді өгін бақағы бердіған насын тұқтырас қандақтырымыз. Ағзың жұмаға, беріп болмыз деп қойасы. Атағы, күзінің жұндыз нәқтіп кеткенді маңығымды. Ben pul tep ekirgen dike ben hocula, hocula. Sertlikini bunun. Ecep doydum, ecep doydum, ecep doydum ha öydüm. Ana, bu yığılmak ne? Ulan, beri bak koşunu selanlı bana kazanma. Bana, bana. Kupa, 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 koşunu selanlı bana çıkıyor bana. Çıkıyor. Çünkü sen mi kırıp yerden şey bulan? Kudayın tova. Küçük bir ses çocuğunu yapıp set pılgaylandırıp paklandan kuşuna gelip ben sen tek razı olmayayım. Ben şıkılıp gittim de kara bunu ki. Bu kuş kurtum. Yaşlı yaraşmaydı. Vay akıllı kızım, vay çiçen kızım, o bektanı bersen kızım. Vay Bekrahun çakırık yaptı. Man köre pekala dadısı. Bu tibbi üniversitet diken kanda mektepken bala? Doktor olduğun mektep dada. Okuş bitkendiğin için appa halatını giyip iş pahanda doktor oladı dadısı. Ayca ama adam nimde amekip durduğun da. Kızımız kaç şunda yoğun mektepten çakır kez hoş olmadı oğluma. Bunda olsa o mektepte aç doktor olduğun da bakağı okuduk uyum diken. He? Ekil Allah kızım, manan nimde tabi okuğuna. Bir yıllık okuş bunu 7000 koyken. Nime? 7000 koy? Kanda. Ben nimi dedim? Hazır bakağı iş yok. Bıptı. Uğuttuk mu değil? Ay 7000 koyunu kanda kılmaz. Sen de bakar. Ma öyle bir tılgı yargıdak nesini satamayız dadısı. Fakat babamsı iyi kulum hoşlandım bu asım kayaz alamayız. Aram bir fırsat geldi uğuttulaymış bal ne? Estağfurullah. Ey. Biz de ki konu kayazımı kaytırıp bulamayan tuzak.
Bizge yendi kim hazır da, he? Kim? Sebep kısan söhbet su toxtaydı depdike. Bire amal bok kala. Zem. Otura, otura. Kaç yıl okuyduken sen? 5 yıl. 5 yıl? 5 yıl degen... 35 000 koy. Bir ajlını o amalını kılamız. Kim kanda kılmaz? Yantaki ayda üvetilgan turmuş kıraçtı. Katına şakkı. Bu pulla bağda da ki. Mana. Mana. Ben bana 35 000 koyunu hecilep bekşemez. Bunda kulağım gelip sanat mı bakmakan tutsam? Otur. Biz bana tul asmanlı kazdığımız şorup sıkı nançılap içmeyi. Ma halımızı çuşluk ışıklayla halımızı. Bunda demeyenler Bekir Ahun. Sıla bir ekşi oğandıkken bire amalını kıpik ola. Asan okuttum bu kız var ne? Özüme mın bir cephada okup aramış fırsat ki erişken de endi okuttum sakın da oldu. Hey! Ya ne desem? Ya ne dedik ama kutun? Ben kanda amanı kılma he? Kanda amanı kılma? Kan satayma? Ma börkümünü satayma? Okumaydı o diken git okumaydı. Şundan ma? Ranagul! Ranagul! Hey Ranagul! Kanda diken gırız düşünmeydiğen ademler bu he? Yutkanı bıkıp pısırdıkan gitmeye de! Tay kudayım! Ben ne mi koydu, bunu ne mi koydum de? Ya Allah! Sakay mıdır o bu baş? Bana otlamaya çık baka, ne kettin abi, bir şey kettin mi son yana? Bekrahan'ın öde bir iş boğandık durdu. Ya neymiş boğandı? Kaysi güne Kayserjan, Rehna Gül'ün cukur numur ağalıkın devak. Ha, şimdi. Hatalaşmışsam Bekrahan kızını Ali Mektap'a üretmezlikten kazın nesi oldu. Sile, Seltürk, Tamaksın kaç. Heliş Han bilen bir muğduş bakma. Makul. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hoy, tawa kilonlar. Ha, Bekrahan. He? Bu meslini gadı setip allıq seviyeye getdi desem hiç bayulanmaysızlar. Tapqan pulni bankirsa qoyalma ya. Adamni pul zanlı qılmaqlıma dal tawa. He. Bu gazır setip bayu oğun ulan da. Zeriktim deyim bu işten deyme. Mışqa. Ha. Etgendin kayıp çoğuçup yolun boyu çıq otdağan quşluq iş olmayt kendeyme. 5 moçenden bir köyden setip, şimdi soda oldum deyim. Bana da 100 köyden, 50 köyden yan çıkıp şırak, şırak kırıp tutsa, anan deken soda deken soda olmam deyim. Lan gibi ne, hey, Mısırlı'nın çoğanda. Bu şimdi meyli köydük, hemmeden tapkan tükken pullarına nayimi, üç vakit gaz olacak sol deken de, he? Aaa, razı olmayın. Daltakva, bundan deken gepilmez. Daltakva, he? Mekilonla. Ne buldu ya? Siz deydiğen bir gepi var Mekilon. Daltakva. Sıla gideydiğin bir manda bir meslet var. Ma beşimden içim o kattı, teşim o kattı dağla. Muşlu'nga bir meslet görsesen oldu.
Demiş de var. Hayrınla kızım bu yıl Ali Mektep ötemez mi? He. Bu balığımda okumağın balam pul yok desem jığla beşik keydi danla. Hazır aşım içmeydi, nam yemeydi, dümle yatıdı. Mış kanda kıysam bula. Ben beşim kıtıp gittim. Ben açma bu. Aş tümüne kızarım son kapla. Kızarla ehli bir yutukla. Şu vakti beş yarın sakıyordu. Umayla kurtulursun lan. Bu şu koskonluğu içirip çıksam, eğer pul olan boz, okutkonu bakken de aç kızarla. Hem de daha daha kon. Şu bal emez mi? Hey hey. Bekra kon. Bu çok çok okuyan kızarla okutmayayım kılırsın lan. İlk kişinin ucunda beş altı yıl taşlar koyuyorsun lan. Anda kınmağla. Bıptı. Oku diye değil. Sılık kah senem kılıp kayıtıp geliyordu. Kegendikim hiç yok. Şu eğitim bir gittiği gibi. Bir kazan beşik orada işleden gibi. Yıldır evası o meyildan la takı. En yaksı. Hazırak pulu varak edin bir gittiği bir doktorla ev adı şahara. Kızanım oktan da. Dört takla. He? Şunu da akılayım ya. He? Tokurası şu. Akılı. Ben şunu da akılayım. Tutala. He? Ödüm kıldın mı? Ha kıldı. Ha. Ben maçtığıma çıktık emme. Bir lampa olayım ben lan iyi bitirle. Yok Hazret. Bu küçük kına meslehetini mi ayıp? Bakana beğenme dan lan. Evet ben miyim ki saplayacak lan. Maçtığıma çıktık emme aşkı arzayım yaşayalım. Bu kıza kulay. Ben olayım, ben olayım, ben olayım. Ma ruh karap uyan ki cevap ki. Karap uyan ki cevap. Tabi hayrı da kep kalsa. Settiği de. Ana bu, işiniz işten kızım. Ne çıkın bol siz düzük tamak iyi mi gülen? İlan ha. Dada. Hı? Ana. Ben oylanıp ahir Ali Mektep'te okumasılı kararı geldim. Ne çıkın oğuz diye islanım pek bir seram can kıl ettim. Ben keçir onu. Bu iş sizin yürek sözünüz mü? He ana. Öyümüzden evanı bulup durup, sılını bunda tertik insan mı var? Doğru olmaydı ki. Ebbelli. Mane. Şimdi doğru gelip oldun akıllı kızım. İlimi pek çok okup gittim. Konuğunu ayağıp makul dedi. Yeni okusan, yeni şunda okuysa. Ayılınıp, yeni muş öykülse. Kızı kaldı gen bak o. Doktor olsun, bombaydı kaçken. Okuşum işleydi kaçken emez mi? Yücek ona mağırıp kalkan çoğu da kızı kaldı doktorla kutkuzdu kamsa. Ağzını bir sene bilip. İşe yaşını. Kızım, konuğunu yerim kılma. Eğer ben okuğun kip geçse, ben bazadın cık kitap ekil pirme, öyde oturup okuysa. Ulan da, yekşem günü şeye kapırıp, sana çırayla kıyım epirey. Cuma kızım. Aç su yapka mısın? Aşçı. Aşçın lan, anısı. Aşçın. Esselamu aleyküm Bekirka. Oy, ve aleyküm esselam. Selamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Kanda. Taş bulat müdür, obdan dolma, şaman dolma. Kanka ne? Köpükille. Kanka. Oy, rahmet biz obdan böyle. Kanda yaş. Biz ötken kentin takip edin çözülerine, Eybun işe havalı gün pakıl edip edin. Kanda, çözüler çoğun bu pakın da. Çözüler? Biraz. Meninçe o çözüle hel çoğun ok kaldı o değil mi? Bu meninçe de kendim diyen gel. Kirepe, kirepe kılık. Ne de o çözüle? Çözü. Ha eş, baktır ette. Oy, çözüle yok o. Müşkertek doğruyum diye. Koyu ettim ya. Tu. Çocuğun yok ko. Bak koyu ettin ama. Raz kep kıysam. O çocuğunu setir ettim. Köpeği tutmayı olun la. Dep belgen çocuğunu mi setir ettin la? Oy şu minin kol satkım yok de. Karsam emmimiz koraz çıkıp kaldı. Bu koraz ya tıkan tıkan mısa? Ya bunu bir köpeğe etkin olmasa? Şunu olan şu, setev ettim şu. Ay Bekir anka. Tolu yalgan yakkaman la.
deb makanim bor.